Толорута Олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүм, эйиэхэ эрэ ананнын. Аламай күн сыламынан буолуохтун Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эфиргэ үлэтин сэттэ чаастан аҕыс чааска диэри сайыҥҥы эфиргэ саҕалыыр. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн буолуохтун. Онтон бүгүн атырдьах ыйын 16 күнүгэр үктэннибит. Бүгүн чөл күн, ол эбэтэр бээтинсэ күнэ буолар. Оту биллэн турар хас биирдии күн хаһан даҕаны хатыламмат буолар уонна суолталаах, бэлиэлээх. Ол курдук бүгүн малина бараньатын күнүн бэлиэтииллэр. Онтон билигин оттон Күһүммүт күлүмүрдэс күһүммүтүгэр чугаһаатар чугаһаан иһэбит, билигин бука бары дьиэ кэргэнинэн сир аһын үгэнигэр сылдьар буолуохтааххыт. Онтон бу дьиэ кэргэн ийэлэрэ бука бары барыанньаны араастаан бэйэлэрэ хайдах сөбүлүүллэринэн оҥороллор. Ону эһиги күндү көрөөччүлэрбит бу кэлиҥҥи кэмҥэ барыанньаны араас ньыманы туһанан оҥорор буоллулар. Ол рецепкитин, бэйэҕит ньымаҕытын биһиги көрөөччүлэрбитигэр үллэстиэххитин уонна сүбэлиэххитин сөп. Биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэтин саҕалыыр бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ сүбэлэргитин, илдьиттэргитин уонна эҕэрдэлээх буоллаххытына ыытаарын, суруйаарын диэммит этэбит. Онтон үтүө барыта бэйэбитигэр хас да бүк эргиллэн кэлэр киһи киһиттэн үөрэнэр үтүөнү тарҕатыаҕыҥ уонна бу үтүө сарсыарданы бары бииргэ үтүөтүк эрэ көрсүөххэйин диэммит ыҥырабыт. Онтон билигин Сахабыт сиригэр уонна бу Дьокуускай куоракка халлаан күн-дьыл туруга хайдаҕый, ону салҕыы истиэҕиҥ. Сахабыт сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 11, күнүс 21 градус. Илин эҥэргэ 12, күнүс 18, соҕуруу улуустарыгар 8, күнүс 12 градус буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 10, күнүс 21, Өлүөнэ алын тардыытынан 11, оттон күнүс 20 градус. Арҕаа улуустарыгар 10, күнүс 21, Халыма Индигир улуустарыгар 12, күнүс 19 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 10, күнүс 19, хотугулуу-арҕаа улуустарыгар 10, оттон күнүс 18 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус салгын баттааһына 754 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 18, 20 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Эҕэрдэбит эйэҕэс, дорообобут дорҕоонноох буолуохтун диэн туран, билигин сахалыы сайаҕас тылын тахсар республикабит сонуннарын истиэҕиҥ. Үтүө сарданан эфиргэ хонуннара көрөҕүт студияға Александра Черноградская. Федеральнай нолуок улууспата мин бизнеһим киин үлэһиттэрин кытта холбоһон урбааҥҥа сыһыаннаах дьоҥҥо судургутук документ толорорго акция биллэрэр. Тэрээһин балаҕан ыйын хүрбэкки күнүгэр күнүс үс чаастан биэс чааска диэри ыытылла. Акция итинэн налогоплательщик уонна урбаанньыт тус кабинетынан судургутук нолуогу усунуоһу төлүүр дөкүмүөннэри толорорго үөрэтиэхтэрэ. Бу акция урбаанньыттарга нолуогу кэмигэр төлүүргэ, төлөөбүттэрин туһунан иһитиннэриини кэмигэр биэрэллэригэр туһуланар. Дьиэ-уот коммунальнай өҥөтүгэр иэстээх дьону суолга тохтотон бэрэбиэркэлииллэр. Дорожный пристав акция иитинэн сыл бастакы аҥарыгар биэһин эрэйдэ ааста. Иэстээхтэри буларга анал программа көмөлөһөр камераҕа холбоммут тэрил тимир көлө нүөмэрин суут приставтарын баазатын кытта тэҥниир. Сүп тэбиһиини буллаҕына, тутатына компьютерга биллэрэр. Оччоҕуна суол инспекциятын үлэһиттэрэ тимир көлөнү тохтотоллор. Дьокуускайга барыта үс тыһыынчаттан тахса иэстээхтэртэн төлөбүрү ыларга дьыала арыллыбыт. Иэс уопсай сууммата 200-тэн тахса мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Саҥа үөрэх дьылыгар Чолбон бассейна икки хайысханнан оҕолору дьарыктыа. Ол иһигэр эти-хааны уопсай бөҕөргөтөр дьарыктар нэдиэлэҕэ иккитэ ыытыллыа. Ону таһынан 605 оҕону харбааһын күрэхтэһиилэригэр анаан уһуйуохтара. Дьарыктарга сылдьыан баҕалаах оҕолор эрдэ сайаапкаларын ыытан суруттарыахтарын сөп. Онтон билигин бассейн сайыҥҥы режиминэн сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска диэри үлэлиир. Манна Азия оҕолоро оонньуу иннинэ 67 миллион суумалаах өрөмүөн баран, услуобуйа биллэ тупсубут. Ол иһин кыра оҕоттон саҕалаан аҕам саастаахтар эмиэ сөбүлээн сылдьаллар, харбыыллар. Биһиэхэ нэдиэлэҕэ 1100, 1150 киһи сылдьар. Иннэ ирдэниллэр холобур 14 саастарыгар дылы педиатртан справка, ол эбэтэр исциклист аналиһа баар буолуохтаах хайатар даҕаны. Онтон 14 саастарыттан үөһэ улахан дьоннорго холобур биһиэхэ туох даҕаны ирдэниллибэт. Онтон биһиэхэ сүрдээх элбэх льгота да баар, скидка да баар. Ону таһынан карта жителей Якутии эмиэ күүскэ үлэлиир. Холобур, доруобуйанан хааччахтаах дьоннорго бор босхо, пенсионердарга биоһун бырыһыан, студеннарга биоһун бырыһыан, уонна анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьиэ кэргэттэригэр кинилэргэ биоһун бырыһыан эмиэ скидка көрүллэр. Саха сирэ уонна Кытай сыһыаны бөҕөргөтөллөр. Бу күннэргэ Кытай Цзямусы куоратын делегацията республикаҕа рабочай сырыыннан кэллэ. Кинилэр олохтоох урбаанньыттары кытта көрсөн кэпсэттилэр, бииргэ үлэлиир былааны торумнаатылар. Саха сирин урбаанньыттара аан дойду таһымыгар тахсарга туһааннаах тэрээһин суолталааҕын этэллэр. Ханатан эттэххэ, Ил Дархан Айсен Николаев дойду президенэ Владимир Путин салайааччылаах бөлөххө киирэн, бу дьыл ыам ыйыгар Кытай Народнай Республикатыгар үлэлээбиттэрэ. Онно икки дойду сыһыана өссө бөҕөргүтүөхтээҕин туһунан эппиттэрэ. 2023 сыл түмүгүнэн Саха сирэ Кытайы кытта икки аҥаар миллиард доллар сууммалаах табаары ылсыбыта, бэрсибитэ. Бу хайын биһиги через Центр поддержки экспорта договор, контракт биир китайскай тэрилтэни кытары заключайдаабыппыт, түһэрсибиппит. Уонна кинилэргэ предложенияларбытын ыыталаабыппыт. Пока были переговор курдук кинилэри кытары кэпсэтии бара турар. Оттон биһи эрэлбит диэн Кытайдар Кытай өттүттэн биһиэхэ заявкалар киирэннэр, биһи саха иһэрбит кэрэ иһирдэрин, бэйэбит культурабытын, историябытын билиһиннэрэргэ төбөлөммүт. Манан хонуннары түмүктүүбүт, көрсүөххэ диэри. Бу курдук хахалы сайаҕастан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын иһиттибит, атын көтүппүт буоллаххытына эһиги як сүрбэтиэт.ру итиэннэ биһиги телеграм-ханаалбытыгар сиһилии киирэн ааҕыаххытын көрүөххүтүн сөп буолар. Онтон тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр института Саха сиригэр тулуйумтуо өлгөм аһы-үөлү биэрэр, үүнээйилэри үөрэтэр уонна чинчийэр соруктаах үлэлииллэр. Бу күннэргэ Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгэр подсолнух сиригилээн кэрэ көстүүлээх сибэккитэ тахсан киһи хараҕын үөрдэр буолла. Маныаха биһиги биир дэлээхпит Көтүү Эвристова онно тиийэн уонна бу Саха сирин учуонайдарын чинчиилэрин көрдө, иһиттэ, билистэ. Ону күндү көрөөччүм эйиэхэ наан сырдатар. Биһи була наука хараҕынан көрөр булахпыт биһи була мэнэ хаалан олордубаппыт биһи холобура бу семечкаларын буллаҕына Новосибирскай областан хакастаан аҕалбыт кинилэр буолна уон биирис биһи сахабит сиригэр региоҥа хөп түбэһэр диэн сөп биһи климатическай региоммутар Ол иһин булана бу сорттар булана Кулундинскай диэн сорт хөп түбэһэр, Енисей диэн сорт түбэһэр, онно килere аҕаламмыт ыһаллар. Бу подсолнух биһиэхэ именно кормовой сыллаах биһиэхэбит. Сүһү аһылыга буолар. Сүһү эбии аһылыгар, аха. Именно подсолнечник буолан сиилэскэ барар диэн культура. Улааппыта бу холобура иһикэннигитер турар дибит да, кини 2 метрэҕэ тиийэр, метр хеттон аҕуһун стабильно хомуйабыт, билигин бу тэнэрдэ хаҥа сибэккилээн эрэллэр. Уонна кини маассата буоллаҕа дии сиилэскэ барар буолан, оны сиилэстиир буолан буолан именно аҥардас хотуурунан иҥин ылбаппыт, илиибинэн иҥин барыта баланы туох комбайнынан, силоснай комбайн, ол буолна кини бу үөһэттэн силиһиттэн саҕалаан барытын комбайнҥа барар, силистэнэр. Бу бэс ыйын бастакы чыһылаларыгар ыһыллыбыт буоллаҕына, бу бастакы суругун бу буоллаҕына бэс ыйын 15 чыһылатыгар ыһыллан турар. Бу маны буоллаҕына биһиги где-то нэдиэлэнэн уже кыратык кыратык сибэккилээн эрэллэр дибит да. Нэдиэлэнэн иҥин. Олох массовый сведение буол эмискэ хебеккили маны ити күннэргэ. Кини була көстүүтүнэн наһаа үчүгэй олох күнүү ханатар дии. Киһи үөрэр кинини көрдөҕүнэ. Маны мин дьиэ условиятыгар дьиэм таһыгар үүнэриэхпин сөп була. Ыалга баар буолааччы дьиэм үчүгэй баатым маны кэчигирэччи үүнэр буолааччылар дии. Мин хайдах кини тугу билэн үүннэриэхтээхпин уонна хаһааҥҥыттан саҕалыахтаахпын. Отон подсолнечник уопсайынан ыһыыта боростуой. Хирин булаана эмиэ иһин бир хотопу хирин курдук оҥоттору Канада аҥардас холобура хас саһылы быһа сыппыт үчүгдүк обработкаламматах иһин хиргэ иһин бир үүммэт. Но кини неприхотливая культура бэйэтэ. Ол иһин булана ол сирин оҥорон бараммыт хайаан даҕаны биһи удобрениелыыбыт. Кыратык удобрениелаан бэйэтэ кумахтаах, арый супесчаный оҕо сир буолуон наада, уонна уу кутуллуон наада. Холобура, дьиэ таһыгар подъезд аттыгар куорат дьоно биһиги маннык үүннэриэхпин сөп дуо? Үүннэрэн бөҕө буллаа дии. Уонна хайдах уутун кутабытый, төһө элбэхтик кутабытый, төһө элбэх ууну ирдиирий кини? Бэйэтэ буллаана бу биһи холобура бастаан ыһабыт, ыһарбытар буллаана бэйэтэ сииктээх почваһаҕан буллаа дии. Ол кэнниттэн кинини уже первый сходу үүнэн таҕыста дии, бастакы иккис сэбирдээх таххыбытын кэннэ уже уу кутан, ону каждый фазатыгар уу кутан иһэҕин. Үһүс төрдүс сэбирдэҕэр, ону улаатан истэҕин аайы уу кутуллан иһэр, онтон чэ примерно где-то неделяҕа биирдэ эйин кутуллуон наада. Күннүү сандаарар подсолнух сибэккигэ Б, Е, Д битэмииннэр бааллара биллэллэр. Итиэннэ бу үүнээйи кремний, дьуот уонна марганец микроэлеменнэринэн баай. Кини болона семечката туһалааҕын бары билэллэр. Кини элбэх арыытын арыыттан турар састаабынтан турар дии. Арыытын киһиэхэ доруобуйата хайда дьайар эмиэ биллэр. Кожаҕа тиийэ, баттахха тиийэ. тыҥаҕа. Онтон болона бэйэтэ кини семечкаларын аннытыгар болон маны подушкалаах. Кини маҕан подушкалаах. Ол онтукатынан болона сүрэххэ, быарга бүөр быар тааһын барытын таһаарар эбит. Оннук туохтаах свойстволаах. Бу болон аҥардас лепестоктарын ылан хатардан баран порошок оҥорон баранар эмиэ эһэллэр эбит. Үөскэ хаама үчүгэй эбит. Сибэккитэ төһөр турарый? Маннык таҕыстаҕына? Сибэккитэ маннык таххан баран икки нэдиэлэ турар. Онтон уонча таха хонук турар. Онтон кини олох хаһантан куттанар. Ол иһин болана билин бу атырдьах айын сүрбэ чыһылатыттан хаһаннар буоллахтарына онтон үлүйэр, ол иһин биһи кутталлаах инник диэн онон иһин биир погоданан арып кэтээн көрө олоробут бэйэбит. Онон ол иннинэ уже кини силиэскэ барыахтаах. Күндү көрөөччүлэрбит, топ подсолнух туһунан анал таһаары күн дэлэй биэриигэ саҥа сезоҥҥа баар буолуоҕа. Онон сотору кэминэн биһиги подсолнух туһунан сиһилии күн дэлэй биэриигэ көрүөхпүт. Онтон бу тускул биллэриитинэн атырдьах ыйын 16 уонна 17 күннэригэр Илин эҥэргэ, киин улуустарга уонна Бүлүү сүнньүнэн хаһын түһэр. Онон үүнээйилэргитин бу күннэргэ түүнүн саба сылдьын диэн сэрэтэр. Түүн биликтээх 4 градус диэн биологическай температуранан 0 градуска тэҥнэһэр, онон тыынар тыыннаах барыта тоҥор, үлүйэр. Бу күннэргэ тымныйан баран сыыйа сылыйар, билигин оҕуруот аһа саамай ситэр кэмэ, онон үүнээйилэргитин харыстыыргытыгар сэрэтэр. Сиһилии Тускул билгэтин эһиги телеграм-ханаалга киирэн көрүөххүтүн сөп уонна күндү көрөөччүлэрбит этэбит өскөтүн эһиги биһиги биэриибитин күтүппүт буоллаххытына бу анал сюжеттары ыалдьыттары кытта кэпсэтиини бу биһиги биэриибитин даҕайан киирэн көрүөххүн сөп буолар. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, хары сиргэ халбарыйыман. Үмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүм. Тур, той, уһугун саҥа күн биэриитин кытта бииргэ буол уонна саҥаны, сонуну биирдэммит этэбит. Онтон биһиги биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук бу күннэргэ Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕар Улахан Аан модельнай библиотекатыгар төлкөбүтүн түстээбит күндү дьоммут кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Кинигэ дойдуга дьиэ кэргэн сылынан үлэ дьоно Иннокентий Васильевич уонна Екатерина Павловна Соломоновтар дьиэ кэргэн төрөөбүттэрэ сүүс сылларыгар ананна. Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕар нэһилиэгин бастакы суоппара, рационализатор, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Иннокентий Васильевич суоппар Киэсэ уонна кини холоонноох доҕоро, нэһилиэккэ оҕо уһуйаан арыллыаҕыттан кэнчээри ыччат иитиитигэр бэриниилээхтик үлэлээбит үлэ тыыл бэтэрээнэ Екатерина Павловна Соломоновтар тустарынан ахтыы кинигэ күн сирин көрдө. Төлкөбүтүн түстээбит күндү дьоммут кинигэни хас эмэ сыл устата ахтыылары, архыып матырыйаалларын хомуйан, Оҕолоро, сиэннэрэ Светлана Соломонова, Альбина Соломонова, Наталья Терешкина, Сардана Протодьяконова, Екатерина Конникова таҥан оҥордулар. Кинигэбит оттон сүрдээх интэриэһинэй уонна ис хоһоонноох буолан таҕыста. Дэлби сөхпүппүт, биһи ийэбит пааспарынан 1927 сыллаах төрүөх эбит. Онтон бэйэтэ этэринэн 1926 сыллаахха төрөөбүтүм диир. Нолуоктан куотунаннар былыр оннук гыналлар эбит. Ол гынан баран ити архыып докумуоннарын көрбүппүт кини 1924 сыллаах төрүөх эбит. Инньэ гынан биһи ийэлээх аҕабыт иккиэн биир сыл төрөөбүт буоланнар иккиэн сүүс сыллара быйыл 2024 сылга кинигэ таһаарар санааламмыппыт. Бу биэс түһүмэхтээх кинигэбит. Бастатан туран бу оттон биһи дьиэбит-уоппут, ийэбит-аҕабыт туһунан, онтон оҕолоро, онтон сиэннэрэ, онтон ахтыылар уонна оттон хаһыаттар, хаартыскалар кэлэллэр. Оттон барыларыгар баҕарыам этэ бу кырдьык төрдүбүтүн-ууспутун биллэхпитинэн биһиэхэ кынат күүс-уох кэлэр курдук дии саныыбын. Бу кинигэбитин сүрэхтээн баран мин бэйэм оннук сананным. Кинигэ сүрэхтэниитигэр мустубут ыалдьыттар, аймахтара, алтыспыт дьонноро, нэһилиэк туруу үлэһит ыалын Соломоновтар тустарынан истиҥник аҕыннылар. Хаҥалас улууһун баһылыга Олег Ринеев бу дьоһуннаах кинигэни тахсыбыт кэмэ дьиэ кэргэн сылыгар сөп түбэспитин бэлиэтээтэ. Дьоһун олоҕу олорбут нэһилиэк киэн туттар дьонун ааттарын үйэтитии үтүө холобур буолуоҕа диэн баҕа санаатын эттэ. Михаил Ефимович этэн турар дьэ, историятын, төрүтүн, төрүччүтүн билбэт киһи инникитэ суох диэн сөптөөх. Ону буллаҕына бу бүгүн кырдьык быйыл биһи дойду президенэ дьиэ кэргэн сылын биллэрбитэ. Ил Дархаммыт оҕо саас сылын биллэрбитэ. Биһи онуоттан иккиэннэрин холбоон улууспутугар дьиэ кэргэн уонна оҕо саас сылын биллэрэн турар. Сөп. Ол чэрчитинэн оттон бу маннык буолар тэрээһиннэргэ сылдьа сатыыбын. Бу Соломоновтар төрүччүлэрин бу бэйэлэрин тустарынан, дьоннорун туһунан кинигэ бэчээттээн таһаарбыттара сүрдээх үчүгэй. Мин буолла холобур буолар диэххэ наада. Сөп. Бу көрөбүт уон ахсыс үйэттэн бу бэйэлэрин төрүччүлэрин уже ыччаттар холобура билэллэр онон киэн тутталлар. Онон буолла мин этиэхпин баҕарабын хас биирдии биһи инньэ дьулуһуохтаахпыт, бэйэбит төрүччүбүтүн, дьоммутун-сэргэбитин үөрэтиэхтээхпит. Екатерина Павловна Соломонова эрдэ огдообо хаалан, олох уустуктарыттан чаҕыйбакка, ыарахан үлэттэн толлубакка, оҕолорун соҕотоҕун атахтарыгар туруорар кытаанах соругу бэйэтигэр ылынан, ыччаттарын үөрэхтээх, үлэһит киһи оҥортообута, кэлин сиэннэригэр күүс-көмө буолбута. Оту кэргэҥҥин ол кэмҥэ билсибитиҥ дуо? Кини аймахтаах этэ. Ол аймахтара ол ити уолу холбос да холбос бар да бар дииллэр. Үчүгэй төрүттээх, уустаах, үчүгэй үлэһит уол. Дьэ оннук бирэгэдьиир маннык диэбитэ. Оттон онно кэлээхтээтэҕим дии ол 49 сыллаахха. Кэргэниҥ итиэппиттэрин курдук үчүгэй киһитэ дуо? Ээ, үчүгэй этэ, эрэйдээх үлэһит баҕайы. Техникаҕа сыһыаннаах диэннэр суоппар үөрэҕэр ыыппыттара. Биэһэн сыллаахха кыһын уун биир үөрэн, ылы кыайбакка үөрэннэ куоракка. Уонна таххан суоппардаатаҕа дьэ аан маҥнай ити кыччыгый туох таһаарбыта полусарка диэн кыра грузовой массыына. Ото ол хаана суоппар диэн адьас күндү идэ курдук буоллаҕа дии. Онно күндү киһи кырдьык. Туоҕу барытын таһар. Уотурба буоллун, маҕаһыын буоллун, балыыһа буоллун, олу олордубаттар. Соҕотох буолла, соҕотох. Сүгэлээх, эрбиилээх, тимир күрдьэхтээх. Олохтубу маһы эрдээн, ону эрдээн, суолу тутуохтуу сылдьаллар, оҥоро-оҥоро бээлэрэ. Төһүүрбэччэ холобурдаах үчүгэйдик олорбуппут ыалтан итэҕэһэ суох. Аҕабыт алдьархай булугас, талыгас уонна били үлэлиир эрэ диэннэр дьонно наһаа убаастыыллар, ытыктыыллар. Кинигэ сүрэхтэниитигэр архитектор идэлээх сиэннэрэ Екатерина Конникова сквер бырайыагын билиһиннэрдэ. Тэрээһиҥҥэ мустубут дьон бу бырайыак түргэнник олоххо киирэрэ буоллар диэн баҕа санааларын эттилэр. Иккис Малдьаҕар нэһилиэгин историятыгар көмүс букванан суруллубут Екатерина Павловна, Иннокентий Васильевич Соломоновтар тустарынан төлкөбүтүн түстээбит күндү дьоммут ахтыы кинигэ кэлэр көлүөнэ ыччакка үтүө үгэстэри салгыылларыгар, утумнуулларыгар үйэлээх холобур буолуоҕа. Дьэ бу курдук истинник санаан чугас дьоннорун ааттарын, чугас дьоно бэйэлэрин дьоно ааттата тураллара олус диэн суолталаах уонна хайҕабыллаах дьыала буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит соторутааҕыта Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгэр норуот тапталлаах ырыаһыта Раиса Захароваҕа анаан түмэл дьиэ үөрүүлээхтик арылынна. Манна биһиги биир дэлээхпит Георгий Белоусов тиийэн устан сюжет бэлэмнээбитин бу, бу чааска таһаарыаҕыҥ, эһиэхэ анаан көрдөрүөҕүҥ. Быйыл Саха Республикатын народнай артыыһа, кэрэ куоластаах ырыаһыта Раиса Захарова төрөөбүтэ 70 сыла. Төһө да бу орто дойдуттан барбыта уонтан тахса сыл буоллар, кинини сүгүрүйээччилэрэ умнубаттар. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгэр кини улааппыт оҕо сааһын дьиэтин түмэл дьиэ оҥорон үөрүүлээхтик арыйдылар. Бу долгутуулаах түгэҥҥэ ыраахтан-чугастан дьон-сэргэ тоҕуоруста. Саха үгэһинэн маннык бэлиэ түгэҥҥэ олохтоох алгысчыт Степан Стручков аал уокка айах тутан күндүлээтэ, сиэри-туому оҥордо. Ырыаһыт оскуола эрдэхтэн чугас дьүөгэтэ Татьяна Березина Раиса Яковлевнаны куруук истинник ахтар. Киниэхэ анаан Дьокуускайга баар ырыа ыллыга искибиэргэ бастакынан ыскаамыйа туруортарбыта. Именно гадайдан дьэ хабыс хараҥаҕа туох чүмэчи умата-уматабыт хеккилэлене хеккилэне наргадайдыр этим именно бу дьиэҕэ роза баар өтүүрүҥ булла. Бу көрсүһүүгэ Раиса Захаровалыын бииргэ гастролласпыт дьүөгэтэ, Сарыал эрэл ансаамбыл ырыаһыта Людмила Попова кэлэн урукку көрдөөх түгэннэриттэн кэпсээн, ыллаан, үөрүүлээх түгэни өссө киэргэттэ. Үөскээбит төрүт тэлгэһэлэригэр билигин балтылара Розалия Михайловна олорор. Онон төрөппүттэрин дьиэтин көрөн-харайан бу түмэл дьиэҕэ кубулутта. Хайдах курдук аала лиэнтэни быстахтарын утаа, Хас биирдиибит оччотооҕу сэбиэскэй кэмҥэ тиийэн хааллыбыт. Бу дьиэҕэ түөрт оҕо улаатан борбуйун көтөхпүт. Аҕалара Михаил Спиридонович сонордоох булчутун ааһан тарбаҕар талааннаах, маһы ыллатар уус буолан, оҕолоругар хас биирдиилэригэр уруок ааҕар остуол оҥорбутун билигин хайгыы, сөҕө-махтайа көрөҕүн. Хаартыска рамалара, ыскаап, остуол, туумба, онтон да атын бу барыта эмиэ кини илиитин иминэн кичэйэн оҥорбут маллара-саллара. Ийэлэрэ Анна Николаевна сопхуоска субай сүөһүнү көрөрүн сэргэ, ыраас туттуулаах дьиэ хаһаайката, иистэнньэҥ, асчыт ааттааҕа. Раиса Захарова түмэл дьиэтигэр эһиги сэргии көрүөххүт, кырачаан Рая төрөппүттэриттэн ыйпакка эрэ почтанан сакаастаабыт байаанын, итиэннэ кэлин ырыаһыт буолан баран ылыммыт фортепианота дьиэ бастыҥ киэргэлэ буолан тураллар. Кэчигирэспит алтан сылабаардар, үрүт үөһэ кыстаммыт тирии чымадааннар, эркиҥҥэ ыйаммыт салгын араадьыйата, диискэнэн эриллэр төлөпүөн ол кэмнэри дьэҥкэтик көрдөрөллөр. Ото бу биһиэхэ Раиса Яковлевна үбүлүөйдээх сылын чэрчитинэн араас тэрээһиннэр тэрилиннэр, ырыа күрэхтэрэ буоллун. Бу биһиги монофункциональнай культурнай административнай кииммитигэр кини аата иҥэрилиннэ. Ону таһынан оттон бу улууспут дьаһалтатын, улуус баһылыгын өйөөһүнүнэн ол культурнай кииммит капитальнай ремонун үбүлээн ыыта сылдьаллар. Тэлгэһэҕэ отучча сыллааҕыта Раиса Яковлевна бэйэтэ олордубут хахыйахтара хайыы-үйэ улаатан, лаглаһан ахан тураллар эбит. Мааны мастар билигин хопто мастар, холууп мастар, үҥкүүһүт хатыҥнар диэн Раиса Захарова куолаһынан тэҥҥэ ыллаһарга дылылар. Раиса Захарова бииргэ төрөөбүттэрэ сурдьа Михаил Егоров уонна балта Розалия Семенова ырыаһыт эдьиийдэрин олус суохтууллар, ахтан-санаан, дьоллоох оҕо саастарыгар эргилиннилэр. Халайааччыбыт буолла диир. Эн ыллыгын эн күлүүгүн иҥин диир. Балтыбын үҥкүүлэтэр игин дьэ. Манна концерт игин баа булар это оһаҕаттан дьэ кини ол туох диир дьэ кини дьаайар. Миэхэ кадар миэхэ спинкала олоппос бар. Итиннэ аҕам оҕолто. Оны кэтэрдэн киһи манна ханны бар те онно баягы пам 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 кини мула пам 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 баягы олоппоһу баян оҥостор олоппоһу баян оҥостор этим. Маны тутан баран дьэ тимэхтэри диэбит курдук. Тимэхтэри олоппоһу. Атахтара манна атаарыйан. Хор хор диибит эһэт аны маннык хорохтобут олороллор хохтобут кэнниэ тураллар. Баһаситтар бу эдити Степан Николаевич. Ийэм олорон истэр. Оны өрүү онто бу дьиэҕэ туохтаах дьукаахтаах буолааччыбыт. Олор иһин киэһэ истэллэр. Норуот тапталлаах ырыаһытыгар түмэл дьиэ арыллыбыта бу чахчы олус үөрүүлээх сонун. Кини талааныгар сүгүрүйээччилэр манна Солоҕоҥҥо кэллэхтэринэ хайаан да сөбүлүүр ырыаһыттарын түмэл дьиэтин илэ харахтарынан көрөн, сэргээн ааһыахтара диэн эрэнэбит. Кырдьыга да оннук. Раиса Захарова диэн саха дьолугар төрөөбүт, үйэҕэ биирдэ кэлэн ааһар, бар дьон кутун-сүрүн туппут биир улуукан ырыаһыппыт буоллаҕа. Саҥа күн биэригэ анаан Георгий Белоусов, Александр Жуков. Көстүбэт кыра бэйэн күн анна күөххэ дайан көтөҕүн үөһэ үөһэ Тохтуһунан ыллыгын дууһабын долгутаҕын күөрэгэйим барахсан Күөрэгэй күнү көрөн күнүтэн үөрэн саҥа үлэ күнүн айхаллыыр Күөрэгэйим барахсан Иккен бирге ыллыбыт, иккен берке үөрэбит, кэрэ кэми туойабыт. Иккен бирге ыллык оҕулар тонунан күөрэгейим барахсан, күөрэгей Күнү көрөн, күнүтэн үөрэн, саҥа үлэ күнүн айхаллыыр, о күөрэгэйим барахсан. Дьири-дьири-дьир, дьүрү-дьүрү-дьур, дьири-дьири-дьири-дьири, дьүрү-дьүрү-дьүрү-дьүрү-дьир, о күөрэгэй, о барахсан. Эфирга хонуннары көрөҕүт үтүө хастырданнан. Мотоциклы сүрдээччилэр суолга дьону түҥнэри көтөллөрө, оннооҕор массыыналыын харсыһыылара элбээн, судаарыстыбаннай автоинспекция үлэһиттэрэ сотору-сотору бэрэбиэркэлиир буолла. Инспектордар этэллэринэн мотоцикллаах дьонтон сылтаан хас да оһол таҕыста. Таатта улууһугар үрдүкү кылаас үөрэнээччитэ үс саастаах оҕону түҥнэри көтөн, билигин оһолломмут оҕо туруга соччото суох диэн балыыһаҕа иһитиннэрэллэр. Аны Нам улууһугар мотоциклы миинэн испит үөрэнээччилэр ойоҕосторунан кэтиллэн, икки көлүөһэлээх көлөттөн бырахтарбыттар. Ийэ аҕа сокуоннай сааһын ситэ илик оҕотугар мотоциклы ыыта биэрэриттэн үгүс саахал тахсарын ГАИ үлэһиттэрэ этэллэр. Олорго бу транспорты биэримэҥ диэн этэбит. Тоҕо диэххинэ то бу кутталлаах, кутталлаах бу түргэн сырыы. Оҕолор улахан дьон буолбатахтар. Кинилэр бу именно түргэн сырыыны маннык сылдьаарлар, түргэнник сылдьаалар бу маннык транспорга олоро сатыыллар. Бу ый 12 чыһылатыгар Дьокуускай куоракка балтараа чаас иһигэр үс суол саахала бэлиэтэммитэ. Ол онно да хомойуох иһин биир киһи күн сириттэн туораабыта уонна икки матаһыыкыллаах дьон, матаһыыкыл ыытан испит дьон араас эчийэрдээх билигин даҕаны балыыһаҕа эмтэнэ сыталлар. Дьокуускай куоракка Хатыыстаах сиригэр уотугар балаҕан ыйын үрбэтүү күнүгэр бүтүн Арассыыйатааҕы үһүс төгүлүн ыытыллар билисипиэтинэн күрэхтэһии буолуо. Манна сааһыттан хааччаҕа суох эдэриттэн кырдьаҕаһыгар диэри ким баҕалаах кыттыан сөп. Күрэхтэһии сүрүн ирдэбилэ алдьамматах көлө, төбөнү харыстыыр шлем уонна маннык күрэххэ кыттарга доруобуйата чөл буолуу. Күрэххэ саастарынан уонна дьахталлар эр дьон диэн араарыахтара. Бу күрэхтэһии «Спорт норма жизни» федеральнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Бу күн дойду биэһэн субъектарыгар маннык тэрээһин ыытыллыа. Республика культура уонна библиотека тэрилтэлэрэ Пушкинская карта федеральнай программаҕа көхтөөхтүк холбонон эрэллэр. Бу туһунан култуура уонна духовнай сайдыы министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, от ыйын маҥнайгы күнүттэн программаҕа барыта 179 Горнай, Өлүөхүмэ, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Чурапчы, Үөһээ Дьааҥы, Уус Алдан уонна да атын култуура уонна библиотека кииннэрэ холбоммуттарын эттэ. Емельян Ярославскай аатынан түмэл быыстапкалыыр саалатыгар төрүт иис өбүгэ саҕаттан аныгы кирбиилэргэ диэн ааттаах ураты быыстапканы үөрүүлээхтик арыйдылар. Манна Сахабыт сирин норуотун маастара Үктэл айар түмсүү салайааччыта Людмила Жиркова уонна кини уһуйааччыларын 205 тахса үлэлэрэ баар. Саха омук төрүт ииһин оһуор оһуорун мандарын, таҥаһын сабын көрдөрөр кэпсиир быыстапка балаҕан ыйын 30 күнүгэр дылы үлэлиэҕэ. Бу быыстапкаҕа биһиги кэнники сылларга үлэлэспит хайысхаларбытын икки традиция олоҕурбут үлэлэрбитин икки тэҥнээн тэҥнииргэ диэн курдук дьэ аҕаллыбыт. Сахалыы бэйэбит орнаменнарбыт ис хоһоонун кытта тутуһан туран, ол өйдөбүллэрин тутуһан туран, технологиятыгар тиийэ тутуһан туран, ол гынан баран аныгы үйэҕэ сөп түбэһэригэр туох уларытыыннан киһи сайыннарыыны киллэриэн сөбүй диэнни ол ону көрөммүт ити үлэлэрбитин оҥорбуппутун ону таһаардыбыт. Манан хасырдааҥы сонуннары түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэриитигэр быһа эпииргэ холбонон олороҕут. Онтон бука бары уһуктуоҕун, туруоҕун, туойуоҕун саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө саҕалыаҕыҥ. Онуоха манна биһиги көрөөччүбүт истин эҕэрдэ ыыппыт, ону ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Ол курдук күн күбэй ийэбитигэр, тапталлаах эбээбитигэр Амма Болугуруттан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕин олохтооҕо Варвара Николаевна Федороваҕа төрөөбүт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Таптыыбыт, сыллыыбыт, махтанабыт, күндү киһибитигэр барыта этэҥҥэ буолууну баҕарабыт диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, ыраахтан-чугастан аймах билэ дьоно, бииргэ алтыһар дьүөгэлэрэ уонна доҕотторо. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ биллэн турар кыттыһабыт уонна уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт күндү көрөөччүбүтүгэр. Онтон биһиги биэриэбитин салҕыыбыт, ол курдук хас чөл күн аайы биһиэхэ бу ааҕыы балаҕана диэн рубрикалаахпыт. Маныаха бүгүҥҥү рубрикабытыгар Хатастааҕы Тускул култуура киинин үлэһитэ Наталья Иванова Руфова ханнык кинигэни сүбэлиирин көрүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн ааҕыы эйгэтин сэргээччилэр. Билиҥҥи оттон туох үйэҕэ бу киэҥ хардыылаах сайдыылаах үйэҕэ компьютер үйэтигэр биһиги син биир кинигэни ааҕыы эйгэтин кинигэни ааҕыыны олох умнумуохпутун наада диэн сүбэлиэхпин баҕарабын уонна оттон бу ааҕыы эйгэтэ ааҕыыны ханныгын да иһин холобура мээнэҕэ классик суруйааччылар диэн суохтар. Классик суруйааччылардаах буоламмыт биһиги бу төрөөбүт төрүт тылбытын сөрүүн сүөгэй курдук ылынабыт. Кини биһиги үүнэрбитигэр, сайдарбытыгар бу айымньылар хаһан да суруллубут буоллуннар. Бу биһиги саха омук бэйэтин бу олоҕу хайдах ылынарын, тылбыт-өспүт баайын бу кинигэлэргэ олох тутан олорон аахтахпытына ону биһи дириҥник ылыныахпытын сөп уонна оттон бэйэбитигэр өйбүтүгэр санаабытыгар эппитигэр хааммытыгар иҥэриэхпитин сөп. Бу холобура төлкө диэн кинигэ не бу билигин биһиги бу айар кинигэ кыһата сүрдээх үчүгэйдик биһиги улахан суруйааччыларбыт кинигэлэрин хаттаан бэчээттээннэр. ааҕааччы эйгэтигэр таһаардылар. Айар кинигэ кыһатыгар махталбытын биллэрэбит. Уонна оттон өссө төгүл бу тоһоҕолоон тураммын этиэм этэ биһиги бу классик суруйааччыларбыт Семен Данилов, Николай Якутскай кинигэлэрин ааҕаргытын гар сүбэлиэм этэ. Манна бааллар дьэ биһиги саха омук хайдах сайдан кэлбитэ, тыла-өһө, тылын-өһүн баайа, олоҕун ылыныыта, айылҕа кэрэтэ, олох кэрэтэ, киһи олоххо баар иэйиилэри хайдах ылынара, уоннатон биһи бу классик суруйааччылар диэн бу тылы-өһү бэйэлэригэр иҥэрбит дьоннор тылы-өһү тутталларын ааһан кинилэр бу өтө көрүүлээхтэр. Инньэ гынан бу кинигэлэри бастатан туран омос көрдөххө аахтахха революция иннинээҕи олох, Аҕа дойду сэриитин саҕанааҕы олох курдук гынан баран олох болҕомтолоохтук долоҕойго түһэрэн аахтахха бу билиҥҥи да олоххо уонна кэлэр да олоххо сирдиир наһаа үчүгэй этиилэр, тыллар, өйдөбүллэр бааллар. Онон кинигэни ааҕыҥ, тутан туран ааҕар. Бу кырааска сытын сибиэһэй кырааска сытын ыла-ыла кинигэни ааҕар эмиэ бэйэтэ биир туспа кэрэлээх, умсугутар эйгэлээх. Кинигэни ааҕыҥ. Онтон биһиги ааҕыы балаҕаныттан ырааппакка бу чааска айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыыларын кытта билсиэҕиҥ. Биһиэхэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова бу сарсыарда биэриибит ыалдьыта буолар. Наталья, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Вера, туох сонуннаахтый? Саҥа кинигэлэртэн хаҕалыам. Ол курдук Вера Старкова олоҥхо тылынан оҕо саҥатын сайыннарыы диэн саҥа кинигэтэ таҕыста. Бу Вера Никитична бэйэтэ уһуйааччы буолар, хас да сыл опыттаах, онон бу бэйэтин опытынан үллэстэр бу кинигэтигэр бу манна чабырҕахтан саҕалаан бу олоҥхоҕо тылын толорууга тиийэ ньымалар бааллар. Олус интэриэһинэй бу хартыынанан көрөн үөрэтэр эбит оҕолору. Ол ньыматынан эмиэ манна билсиэххит, оннуттан тэттик олоҥхо сценарийдара эмиэ бааллар. Онон бу иитээччилэргэ, төрөппүттэргэ даҕаны олус туһалаах таһаарыы буолар. Оттон кырачаан ааҕааччыларбытыгар Арьян Кондратьев «Илиҥкэй дьол манна баар» диэн кинигэтэ таҕыста. Бу манна бу олоххо дьаһахха баар көстүүлэри күннээҕи түбүккэ түбүк туһунан тэттик хоһооннор киирэллэр. Оҕоҕо үөрэтэргэ олус судургулар. Онуттан бу маннык дьэрэкээн ойуулардаах. Онтон оҕоҕолоргутугар ылан үөрэтин диэн ыҥырабыт. Дьэрэкээн ойуулаах уонна кыра быһыылаах кинигэ буолан наһаа үчүгэйдик көстөр дии. Оҕоҕо үөрэтэргэ уонна били ханна баҕар илдьэ сылдьан даҕаны ааҕарга. Онно бу «Тайны мудрости» диэн «Загадки народов России» диэн кинигэ таҕыста. Бу манна 14 омук таабырыннара киирэллэр. Уопсайа 1318 таабырын киирдэ. Бу киһи билгитин, көрүүтүн хаҥатар, ыырын кэҥэтэр таабырыннар буолаллар. Бу бу иннинэ холобура биһиэхэ саха саха таабырыннара таххыбыта, онтон бу Арассыыйа норуоттарын таабырыннарын эмиэ бэйэҕит билиигитин тургутан көрүөххүтүн сөп. Аха, онутан билигин үөрэх дьыла саҕаланара олус кыра кэм хаалла, онутан төрөппүттэр бэлэмнэнэҕэ сылдьар буолуохтаахтар. Оннуттан оскуола дьаарбаҥката арыллыбыта, онно биһи эмиэ баарбыт. Оннуттан маннык туохтаахпыт бу кырачаан үөрэнээччилэргэ бэлэхтээхпит. Бу маҥнайгы кылааска киирэр оҕолорго маннык холобура били бигэргэтиллибит диэбит курдук үс набор хомурук баар. Ол оннуттан сүрүн туох киирэрин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Букубаарга суруллуулар диэн баар, бу бастакы иккис үһүс чааһа бу үөрэххэ хайаан да туттуллар. Это бу манна букубаарга суруллуулар хас биирдии наборга бааллар. Онно маннык саха тыла үлэлиир тэтэрээт киирэр. Аха, онно бу дорҕоон дорҕооннор болдьох бэлиэлэрэ бу маннык фанера баар. Мас мастан оҥоһуллубут үйэлээх буолар буоллаҕа дии маннык туохтаа бу хоптолоох диэххэ уонна хортуоҥкаттан эмиэ баар ото ким хайдаҕы сөбүлүүрүнэн холобура көрөн ылар буоллаҕа дии. Баннык эмиэ эбэһэ туттуллар. Ону таһынан холобура били эбии дьарыкка дьиэҕэ атын саха тылын үөрэтии литературата аҕыйах дии чааһа онтон иһин биир оҕону дьиэҕэ эбии дьарыктыахха наада. Онуттан холобура бу сүһүөхтээн ааҕабыт диэн баар. Бу три кота отон Үс куоска. Аха, оҕолор төһөбүлүүллэр диэн, онтон бу сөбүлүүр мультиктарын, ойуулуктарын, дьоруойдарын көрө-көрө холобура ааҕарга, сүһүөхтээн ааҕарга үөрэнэллэр. Манна сыһаран этиэҕиҥ, биһиги компаниябыт эмиэ бу үс куоска ойуулугу Россия саамай оҕолор саамай көрөр ойуулуктара буолар буоллаҕа дии сахалыы тылбаастаабыта. Ону эмиэ биһиги түннүк Саха Kids ханаалбытыгар, YouTube ханаалбытыгар киирэн күндү көрөөччүлэрбит көрүөххүтүн сөп. Онно бу айар кинигэ кыһата олус үчүгэй эмиэ кинигэ таһаарбыт эбит. Холобура маннык мин сахалыы саҥарабын диэн холобура үлэлиир тэтэрээттэр бааллар бу эбии дьарыкка. Ону сэргэ холобура эбэһээт алпаабыт киирэр эркиҥҥэ иириллэр иириллэр. Сахалыы алпаабыт онно туох бэйэҕит көрөҥҥүт эмиэ эбии кинигэ уган биэриэххитин сөп төһө баҕара. Эп, онно билигин туох буола турар, акция буола турар, Бичик плюс, Бэлэх плюс, уонна бу оскуола дьаарбаҥкатыгар, уонна бу айар куһун атыы ыскылаатыгар 5 мөһө холкуобайт атыылаһаҕыт, ханнык баҕара кинигэни тугу баҕара ылыаххытын сөп, сувенир да буоллун, уонна үөрэх кинигэлэрин босхо биэрэбит. 222 сыл иннинээҕи кинигэлэри уонна буоллаҕына саха тылын уонна литературатын туохтара бионоковайга атыылана тураллар. Далее баһа сырда кэлэн сиһилии кэссээбиккэр, саҥа сонуннаргытын, кинигэлэргитин сырдаппыккар махтанабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит айар кинигэ кыһатыгар тиийэҥҥит, бэйэҕитигэр сөптөөх, туһалаах кинигэлэри ылаҥҥыт, оҕолоргутун, чугас дьоҥҥутун үөрдүөххүт уонна бу үүнээри турар үөрэх эйгэтигэр уонна үөрэххэ бэлэмнэҥҥит саҥа кинигэлэри атыылаһыаххыт диэммит эрэнэбит. Махтал Наталья, күнүн ситиһилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Онтон биһиги салҕыы барыаҕыҥ ол курдук 1994 сыллаахха Сунтаардааҕы начальнай школа иһинэн музыка учуутала Лидия Сивцева уонна хормейстера Виктория Майтохонова Мозаика оҕо вокальнай ансамблын тэрийбиттэрэ. Быйыл юбилейный сыл ансамбл 30 сылын туолар эбит. Элбэх республикаҕа, Арассыыйаҕа, тас дойдуларга ыытыллар вокальнай күрэхтэр кыайыылаахтара буолбуттара. Онон бүгүҥҥү клипка уһуллубут оҕолор 11 көлүөнэ оҕолоро бааллар. Мелодист ырыаһыт Мария Софронова Күөрэгэй Маарыйа тылыгар уонна матыыбыгар «Сайылык» диэн ырыаны эбээлэргэ, эһээлэргэ анаан бу сарсыарда көрдөрөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги саҥа күн биэриибитигэр бу үлэһит тыа дьонун олоҕун, дьаһаҕын, кинилэр дьарыктарын, тугунан дьарыгыралларын үгүстүк сырдатабыт, таһаарабыт. Маныаха биһиэхэ бүгүн Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгиттэн ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук, Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин, Сахабыт сирин биир саамай кырдьаҕас нэһилиэгэ Үгүлээт быйыл 390 сылын туолар. Ол туһунан биһиэхэ сэһэргии Үгүлээт нэһилиэгин баһылыга Октябрь Лукин итиэннэ Итиэннэ тыл билимин хандьыдаата, Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Ангелина Кузьмина сэһэргии уонна ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, оттон бүгүн биһиги күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ бу Үгүлээт нэһилиэгин олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын уонна дьоһун-мааны дьонун туһунан сырдатыахпыт. Маныаха оттон бу Үгүлээт нэһилиэгэ кэрэ дьикти айылҕатынан, дьоһун-мааны дьоннорунан уонна бу үтүө үгэстэрин илдьэ сылдьар сиэри-туому, сахалыы сиэри-туому тутуһар нэһилиэк туһунан үгүстүк истэбит, билэбит. Маныаха оттон историята киэҥ буолуохтаах. Ол туһунан баһаалыста сырдатыахха. Ото Бүлүү улууһугар бу хаамай кырдьаҕас уонна оттон уһук хоту сытар Өлөөн, Эдьигээн улуустарын кытта ыаллыы сытар Үгүлээт нэһилиэгэ быйыл оттон 390 сылын туолуохтаах. Бу остуоруйата диэн оттон биһиги 2015 сылтан бу кинигэ таһаараарыбыт Үгүлээттэр тустарынан улахан кинигэ таһаараары архыыбынан араас источниктары хаһаммыт үлэлээбиппит. Өр сыллаах оттон бу үлэбит түмүгэ бу улахан кинигэ тахсыбыта. Бу 5 киилэлээх. Бу Үгүлээттэр диэн бу манна тыһыынчаттан тахса страницалаах бу биһиги нэһилиэкпит историята барыта манна киирэр. Ону таһынан оттон бу 2016 сыллаахха Российскай судаарыстыбаннай архыыпка Москва куоракка бу республика архыыбын үлэһиттэрин сүбэтинэн эмиэ запрос оҥорон турабыт. Ол запрос үс сыл буолама 2021 сыллаахха кэлбитэ. Хурук бу Российскай государственный архив древних актов диэн Москватааҕы архив бу улахан үрдээх үчүгэй документ ыыппыта. Онно этиллэринэн ис хоһоонунан бу аан бастаан Үгүлээт Тунгус уруода тыһыынча 634 тыллаахха сурукка киирбит диэн уонна бу Ленскэ остроктан Бүлүү өрүһү өксөйөн түҥ Бүлүү өрүс салаатын түҥ өрүһү өксөйөннөр бу Үгүлээт дьонун бу Бүлүү иһигэр уотугар аан бастаан бу казактар Постник Иванов диэн атамааннаах бу казактар көрсүбүттэр диэн суруллар. Бу казактар оччотооҕу ыраахтааҕы Михаил Федорович Романов аатыгар хурук уруйбуттарын ол хуругу биһа ыыппыттар этэ бу архыыптар. Онно хурулларынан оттон бу тыһыынча 633 сыллаахха аан бастаан үгүлээттэри көрсөн онно өссө биһи дьоммут утарылаһаннар Горуул кинээс диэн Үгүлээт кинээһин уолун аманаат ол аата заложник ыланнар биһи дьоммут бу казактары алты ый устата бу түҥөрүс үрдүгэр хаайаннар хаайа сатаннар кулун тутар тыһыынча 634 сыллаахха кулун тутарга сөбүлэҥ түһэрсэннэр аан бастакы ясаага бу аҕуон киис уонна тиис шубатын биэрбиттэр бу ясаак быһыытынан. Онон хурукка киирбит ясачный сбор диэн кинигэҕэ онно хурулла сылдьар кинээс Гуруул бачча кииһи биэрэр. Ол онтон устуоруйабыт хааланар. Ол инниттэн биһиги бу Бүлүү иһиригэр уотугар үгүлээттэр диэн карта бар казактар оҥорбуттар. Онно эмиэ Бүлүү иһиригэр уотугар барыта бу урукку аата фугуляттар диэн, үгүлээттэр диэн тайаан олорбуппут эбит. Онон төрүт олохтоох буоларбытын онно бу хурук даҕаны архыып докуменнары туоһулууллар. Онон быйыл 309 бытын бэлиэтиэхтээхпит уонна нэһилиэк эбиитин депутаттара эми ылыммыппыт уурааҕынан элбэх учуонайдары кытта маннааҕы гуманитарнай чинчийэр институт учуонайдарын кытта даже бу Санкт-Петербург Кунсткамера музей антропология этнография үлэһиттэрин кытта сүбэлэһэммит маннык уураах ылыммыппыт. Онон быйыл дьэ бэлиэтиэхтээхпит. Ото дьэ Үгүлээт нэһилиэгэ бу бултунан, алтынан аатырбыт нэһилиэк буолар. Маныаха республикабыт саамай улахан собото Үгүлээккэ бар диэн истибитим сэр. Онуоха ти балык ыыпалыыр сыах иин арыллыбыта дии. Биһиэхэ оттон бу гербэбитигэр мээнэҕэ хобо уйуута баар буолбатах. Үгүлээт нэһилиэгэ улахан бөдөҥ хобоннон биллэр. Уопсайынан Бүлүү сирэ уота Бу Вацлав Сарашевскай диэн былыргы учуонай суруйбутунан Бүлүү сиригэр-уотугар хаамай бөдөҥ оҕо олорор оҕо хаҕа бөдөҥ хоболоох диэн суруйбута билигин да туохха баар докумуоҥҥа онон буоллаҕына биһиги бу Үгүлээт нэһилиэгэ 2 киилэ 816 граммнаах хобобут бу бүтүн республика рекордун олохтоон билигин пока ким да куоһара илик. Онон буоллаатан онон киэн туттабыт. Онон бу биһиги ситиһиилэрбитин кэпсээтэххэ Былырыын детсад аңа икки этээстээх детсад тугуччаан киирбитэ. Быйыл буолла туох каптиннай сыах киллэрдибит. Улахан бэйэбит күүспүтүнэн уонна улуус үп-харчы көрбүтэ. Ону таһынан хахан аҕын бион төбөнү улуус баһылыга Сергей Николаевич Минокуров, первый заместитель Иван Иванович Евсеев өйөөннөр бион төбөнү атыылаһаммыт, хаҥа хотон туттаммыт онно киллэрдибит. Билигин оттон ынахтар үчүгэй баат сылдьаллар. Үлэ-хамнас. Үлэ-хамнас онон бара турар үскэ. Онтон дьэ, бу үгүлээттэн үгүс дьон үлэлээн, хамсаан олорбут сирдэрэ итиэннэ үөрэнэн тахсыбыт сирдэрэ буоллаҕа дии. Маныаха бу элбэхтэн аҕыйаҕын холобурдаан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха эрэ. Бу биһиги үгүлээппититтэн улахан учуонайдар таххыбыттара. Ол курдук ааттыыр буоллахха Андрей Александрович Попов бу бүтүн Сибиир норуоттарын норуоттарыгар ойууннааһыны үөрэппит кинилэр итэҕэллэрин бу сиэрдэрин-туомнарын үөрэппит, хурукка бичиккэ киллэрбит киһи буолар. Уонна Прокопий Алексеевич Ефремова ааттыахпытын баҕарабыт. Кини долган омук уонна бу саха хотугу бу саха сирин хотугу сахаларын олоҥхолорун үөрэппит уонна фольклордарын, ырыаларын хурукка бичиккэ тиһэн бу чинчийбит киһибит буолар. Онтон Прокопий Елисеевич Ефремов биир улахан хүдүү өҥөтө саха норуотугар диэн бу Гаврил Васильевич Ксенофонтов Москватааҕы государственнай антирелигиознай издательство архыыбыгар сытар бу Эллэйаада диэн бөдөҥ үлэтин булан бэчээккэ бэлэмнээн таһаарбыта буолар. Онтон бу Андрей Александрович Попов уонна Прокопий Елисеевич Ефремов хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэрин хитимнииллэр уонна бу билигин кэлиҥҥи көлүөнэ учуонайдар биһиги эмиэ бу кинилэр ааттарын ааттата, үлэлэрин үөрэтэ, бу саха фольклорун чинчийэ сылдьабыт. Олус үчүгэй. Онтон дьэ ыччат төһө көхтөөҕүй? Ата биһи ыччаттарбыт үрдээх көхтөөхтөр уонна оттон бу СВО-ҕа биһиги билигин үрдээҕин хайыы дьабыт элбэх ыччаттарбыт онно сылдьаллар добровольно барбыттар мобилизация барбыттар олорго оттон күүс көмө буола сатыыбыт ыччаттар бу кинилэр дьонноругар субботниктары оҥороллор уонна үп хаччынан 500 тыһыынча курдугу нэһилиэнньэ хомуйан эмиэ көмө оҥорбуппут уонна 400 киилэ курдук балыгы хомуйан эмиэ ыыппыппыт госпитальга. Онно үлэ барар. Аха. Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт үбүлүөйдээх сылгытынан 390 сылгытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ, билигин үгүлээттэр бу күөх экран нөҥүө көрөн, эһигини көрөн үөрбүт, олус диэн дьолломмут буолуохтаахтар. Эһиэхэ тиис эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги олус үчүгэй ырыанан бүгүҥҥү сарсыардабытын саҕалыахпыт. Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Мэлдьи биһиги ханаалбытын кытта ханна да буолларгыт бииргэ буолун диэммит этэбит уонна олус үчүгэй ылбаҕай ырыанан бүгүҥҥү хассыардаҕатын көрсүн. Билигин Русалинда Донская толорутугар олус үчүгэй ырыанан хассыардабытын саҕалыаххайын. Өтөхтөн кэрэтик иһиллэрин атыҥ нэлэмэн киэҥ дуолга Дорайдын курутун харысты сатыбын киэн туттаттыбын Эйигин саныбын эн тускар ылдьабын Сүрэхпэр эн баргын, үгүлэт мин дуйдум, Эйигин саныбын, эн тускар ылдьабын, Сүрэхпэр эн баргын, үгүлэт мин дойдум. Ханна да буолларбын, эйигин ахтаммын долгуйа кэпсиибин, дууһалыын чэпчиибин, эйигин санаммын эргиллэн кэлиэҕим, эйигин саныыбын. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин биир саамай кырдьаҕас Үгүлээт нэһилиэгэ быйыл 390 сылын туолар. Онон бука бары үгүлээттэргэ эһиэхэ истин эҕэрдэбитин бу үтүө сарсыарда олус үчүгэй ылбаҕай ырыанан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онон биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Биһиэхэ бүгүн олус үчүгэй ыалдьыттар ыалдьыттаатылар араас элбэх сюжеттары көрдүбүт. Күҥҥүт таһаарыылаах буоллун! Өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан уонна көрсүөххэ диэри.